Ureuëng beuet ramé, ureuëng nyang mita iéleumé ramé. Tetapi ureuëng sukses ni pakon sikap berbeda di dalam geurespon iéleumé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibtiadi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Setelah sama-sama kita puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tamseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim penghormatan lôn tuan dan kita bersama pada Pak Wakil Bupati, kepada seluruh para alim ulama, gurée-gurée ban bandum, pimpinan dayah, gurée-gurée majelis pengajian, dan kepada seluruh muspika kecamatan yang berhadir, juga kepada siapa pun yang berhadir, yang hana mungkin lôn sebut nama satu persatu. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah pencinta ilmu, pencinta ibadah, didasari oleh rasa cinta kepada ilmu dan ibadah, maka tanyoe hadir bak malam nyoe berkumpul. Karena tanyoe sadar bahwa di dalam menjalani kehidupan dunia nyoe, tanyoe na persoalan yang paling penting, yaitu modal dan perbekalan tanyoe tawoe bak Allah. Karena perjalanan udeb nyang tanyoe jalani diibaratkan tanyoe sedang berada di dalam lautan. Dunia nyoe nyang teungoh tajalani nyoe geupeugah bagaikan laôt nyang teungoh taharungi. Teupi jih adalah akhirat, diawali oleh kematian. Nah, teuntông that gosang su. Hah? Nah, peubuet-peubuet ju, bèk peugah haba. Nyoe peue jak deungoe, peue jak peugah haba keunoe. Hék-hék jak di rumoh, oh, jak deungoe tausiah. Trok keunoe, lôn peugah haba. Undang lôn keunoe, tui abi tausiah. Yue peugah haba. Ilôn tuan peugah haba ngon ureueng deungoe peugah haba. Man meunyoe na nyang peureulèe peugah haba, kadang peunteng that, lôn bi watèe 5 minèt. Lôn ieng lôn peugah haba jih siat. Tiep-tiep kabeh lôn mulai ilôn. Na hal nyang peunteng keuneuk sampaikan bak ureueng Ginireng. Nah, sampaikan laju. Peugah laju bèk pikeran teuh, mèk-mèk até teuh. Kawé. Ci ingat kadang na nyang tinggai lôn peugah bak ureueng Ginireng. Kabeh hana lé kan? Kadang pun na manok, empu manok, golom dua meutup lé. Kadang jipeugah iwoe sak sidroe jak tông pu manok jih. Nah, nyang penting peugah haba mantong. Nah, nyang hana baru jeuet teumulai. Jadi, para waliullah, para aulia Allah diibaratkan, ad-dunya bahrun. Dunia itu laut. Wal akhiratu sahil. Akhirat adalah tepi dari laut. Wal markabut taqwa. Kendaraan adalah takwa. Kapai nyang taarungi laôt nyan adalah ketakwaan. Wazadu al-ibadah. Nyoe ibarat tanyoe teungoh tajalani kehidupan dunia nyoe, tanyoe teungoh beurada lam laôt. Meunyoe ureuëng hana kapai, hana bahtera, tenggelam, bahaya. Maka butuh kapai, yaitu ketakwaan. Dan sifat takwa. Maka karena nyan kheueh, tanyoe tamita ileumé Allah, butuh tausiah, butuh nasihat untuk memperkuat semangat ketakwaan supaya jangan tenggelam di dalam kehidupan dunia, sehingga menyesal u akhirat. Ketakwaan adalah rasa takut geutanyoe kepada Allah sehingga tajauhi larangan Allah dan talaksanakan perintah Allah. Keinginan untuk berbuat baik mandum na. Rab mandum na ingin baik. Hana ureuëng geucita-cita droe menjadi penjahat. Beujeuet keu ureuëng nyang paleng brok hana cita-cita. Tapi cita-cita cit beugét, beujeuet keu manusia nyang bahagia, beusukses donya dan akhirat. Nyan mandum hawa, galak. Ingin tanyoe droe teubeuseumpurna. Malah meunyoe takalon mantong ureuëng hana gét akai, susah até. Sidroe ureuëng chik aneuëk han item gét akhlak, han item menjadi anak yang baik, susah. Sidroe istri hawa mendapatkan suami yang baik. Suami ingin dapat istri yang baik. Ingin punya anak yang baik. Beuna aneuëk nyang gét-gét, nyan mandum hawa teuh kan? Paih sakét ulée. Ha, paih sakét ulée peurumoh nyoe lakoe brok akai. Paih sakét ulée lakoe meunyoe peurumoh hana gét, brok akai. Ha, meunan cit menderita ureuëng chik karena bermasalah dengan aneuëk yang nakal. Semua ingin baik. Tetapi sulit menjadi baik. Peue sabab? Ha, maka bak malam nyoe, tanyoe tacok saboh nasihat daripada sidroe aulia Allah. Ha, bagi ureuëng nyang sering baca kitab-kitab tasawuf, hana asing nama beliau. Ha, yaitu sidroe aulia Allah yang bernama Abu Muhammad bin Muhammad Ar-Razi. Jadi, bak siuroe, Abu Muhammad, itu Abdullah bin Muhammad Ar-Razi, tanyong lé murid, tanyong lé sahabat, bak gobnyan. Peue geutanyong? "Ma balan nas ya'rifuna uyubahum wa la yarji'una ila shawab?" Kenapa manusia tahu segala kekurangan dan kesalahan mereka. Wala yarji'una ila sawab, tetapi tidak kembali menjadi benar dan baik. Manusia mandum mengeluh tentang keburukan. Mengeluh, ngomel. Dan iteupeue nyang salah nyan iteupeue. Nyang hana beutôi nyan iteupeue, nyang hana gét nyan iteupeue. Tapi nyang item keu gét. Nyang gét-gét tateupeue, kekurangan droe tateupeue, salah droe tateupeue. Tapi nyang item gét, reuncana gét na, nyang gét item pih gét. Ha. Reuncana beupaih, pih item keu paih. Peue sabab? Ingin jeuet keu pribadi nyang baik. Meunyoe na lam saboh rumoh tangga, supaya menjadi rumah tangga yang baik, saboh keluarga yang baik. Na saboh kelompok masyarakat ingin saboh kelompok masyarakat yang baik. Dan selalu berbicara tentang kesalahan untuk memperbaiki. Selalu kritik-kritik nyang hana gét untuk supaya gét. Tapi teutap gét. Peue sabab? Nyang tanyong bak Abdullah bin Muhammad Ar-Razi. Cuma geujaweueb, peue sabab peunyakét jih lagée nyan? Geupeugah teuk, "Li'annahum ishtaghalu bil mubahati bil ilmi wa lam yashtaghilu biisti'malihi." Penyebab yang pertama, na sabab, na padum boh penyebab. Ha, han item gét-gét. Pertama, mereka sibuk dengan berbangga-bangga dengan ilmu. Tidak menyibukkan diri mengamalkan ilmu. Meucarông-carông, meuleu-leu teupeue, tetapi hana melaksanakan peue nyang jiteupeue nyan. Tinggai meurunoe laju ata nyang hana keuneuk peubuet meurunoe. Geuteupeue ata nyang hana meusangkot ngon peue nyang keuneuk reuncana peubuet. Nyoe hinoe salah satu sebab yang pertama, manusia tidak akan menjadi benar. Han beutôi. Han beutôi dalam jalani kehidupan pribadi, han beutôi di dalam jalani kehidupan rumah tangga, juga han akan beutôi dalam menjalani kehidupan sebuah bangsa. Karena mereka memiliki ilmu hanya untuk kebanggaan, keu peuleumah carông sagai, keu teupeue carông sagai. Na meunan di nyoe nyang brat bak kamoe nyang mita-mita iéleumé nyang brat meunan. Meuteuga mi kamoe teungku, meuteuga-teuga peumalem, peuleumah malem droe. Kon peumalem gob. Meuteuga-teuga peuleumah carông droe, kon peucarông gob. Gob bah bubangai keudeh asai gét nyan ka ikheun carông gob ka beureh. Ha? Ureuëng bah beujahé keudeh asai ka ikheun gét nyan malem, ka jeuet gét. Asai ka ikheun tanyoe carông ka beureh. Jadi iéleumé nyan hana pakai. Jak sikula meurunoe ahli nyoe ahli jih, hana pakai-pakai jih nyan. Jadi taeu teuh macam dum ahli. Ahli ekonomi, ahli pertanian, ahli dumpeue dum ureuëng ahli, tapi hana pakai ata nyan. Peue nyang pike nyang jak u blang nyan ahli pertanian nyan. Ya, ya pike nyang ceubeto nyang mu-mu padin pike nyan S1, S2 ahli pertanian. Pane na? Kan peureuti sisen pamaji ni meutamah SD tan. Man na ureuëng mita iéleumé jih, nyan iéleumé jih nyang keu jih sagai. Bikheun mantong, peue droen, S padit. Ya. S, ladôm S lé. SD, SMP, SMA. Ya ka S lé. Jadi tidak pernah benar. Hana gét meunyoe iéleumé nyoe bukan untuk pakai dan praktek. Hebat sidroe ureuëng, sukses sidroe ureuëng apabila di dalam geulakukan sesuatu na iéleumé, dan iéleumé nyoe untuk geuamalkan. Tapi meunyoe hana taamalkan, hana tapakai, gadôh fungsi iéleumé. Jadi, tapeurunoe tanyoe aneuëk na aneuëk. Kira-kira aneuëk tanyoe keu depan kiban jih peureulée tanyoe? Kira-kira jih keu depan peue nyang akan dihadapi? Nyan payah tapeurunoe aneuëk geutanyoe untuk peue nyang akan dihadapi. Nyang pasti lé phon, masa depan nyang pasti dihadapi, maté. Nyan nyang ka pasti lé. Kan? Udeb hana teuntée. Kadang ka ipoh moto tu. Ka mupoh Honda. Maté pasti. Neuraka dan syurga pasti. Padang mahsyar pasti. Kehidupan alam barzakh pasti. Kehidupan dunia boleh jadi. Maka tapersiapkan diri tanyoe dan aneuëk geutanyoe untuk masalah yang akan dihadapi. Nyan bi iéleumé keu jih. Maka lam Islam geupeugét iéleumé geubagi iéleumé, na iéleumé fardhu ain, na iéleumé fardhu kifayah. Iéleumé fardhu ain keubutuhan pribadi, hanjeuet han. Meudosa siapa pun nyang gohlom glah iéleumé peureulée ain. Toh iéleumé peureulée ain nyan? Nyang keu iéleumé untuk turi Tuhan, iéleumé tauhid. Nyang keudua, iéleumé cara ibadah nyang wajéb-wajéb peubuet nyan wajéb beuna iéleumé. Nyan iéleumé nyang meunyangkot ngon akhlak, yaitu iéleumé tasawuf. Toh dosa-dosa hati. Toh nyang wajéb tateupeue. Nyan iéleumé fardhu ain. Geutanyoe di dalam peubuet ibadat wajéb ikhlas. Nyan beutu'oh iéleumé ikhlas. Bék tu'oh kheun gagai. Kiban nyang ubé buet ikhlas nyan, dan pakiban cara mengobati hati supaya ikhlas. Nyan beuna iéleumé wajéb, peureulée ain. Adoe bukan peureulée ain, geumita aju kitab peureulée ain nyan. Ituléh na kitab fardhu ain. Hai nyang nyoe ata lam kitab nyan nyoe fardhu ain, tapi han meumada ata kitab nyan. Lagée ureuëng meurunoe peurukunai nyan. Ya, cara tu'oh seumayang, tu'oh puasa, ha, tu'oh peubuet nyang wajéb-wajéb nyan, nyang keu nan ka glah lagée. Ka glah iéleumé, teuka geutu'oh seumayang. Ya. Nyan tanyoe, teutapi le iéleumé peureulée ain laén. Iéleumé nyang meunyangkot deungon ikhlas pakiban. Geupeugah teukabô hareuem, tawadhu wajéb. "Man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah, la yadkhulul jannah." Ureuëng nyang na sifeuet teukabô lam até walau seubesar biji sawit tidak masuk syurga. Kiban lé teukabô nyan? Pakiban iéleumé jih nyan payah meurunoe. Pakiban cara peuubat teukabô nyan, nyan pih peureulée ain meurunoe. Tawadhu nyan kiban, Meunan cit peugah dengki, haram. Kiban dengki nyang ubé buet dengki, tadeungoe-deungoe na, takot salah tadeungoe-deungoe nyan. Payah mita gurée meurunoe bacut. Kiban peuubat dengki nyan. Nyan adalah fardhu ain. Nyang keudua, fardhu kifayah. Nah, fardhu kifayah adalah kepentingan ureuëng ramé. Baik kepentingan yang menyangkut dengan agama untuk akhirat, baik kepentingan untuk kehidupan dunia. Nyan fardhu ain, fardhu kifayah. Ureuëng Islam na peunyakét, na sakét. Nyan payah beuna ureuëng Islam nyang jeuet peuubat. Ramé sakét, han sép sidroe. Harus sampai ukuran beumengcover seluruh persoalan. Nyoe kira-kira nyoe dibnoe umat, dibnoe masyarakat, nyoe butuh doktor nyang ék peuubat peunyakét, peue sakét beuna doktor nyan. Nyan wajéb meurunoe. Meunyoe meusidroe tan, mandum meudosa. Na keumaslahatan udeb, tanyoe udeb nyoe butuh ekonomi. Maka peureulée beuna iéleumé, pakriban cara keubutuhan dan keumaslahatan umat nyoe beuna ureuëng nyang ahli beuna iéleumé. Meuseubangai mandum-mandum hana soe peureumeun, mandum meudosa. Na seubahagian nyang ka glah mengcover mandum, nyan mandum-mandum glah dosa. Persis lagée ureuëng maté. Maté nyan tajhid manyét seumanoe nyan peureulée kifayah. Meusidroe tasoe seumanoe, mandum meudosa. Na sidroe tukang seumanoe, mandum glah dosa. Nyan peureulée kifayah. Meunan cit iéleumé agama. Na peureulée kifayah. Bermacam aliran sesat, musuh-musuh Islam. Jak rusak sunnah Rasulullah, Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan beuna ureuëng mita iéleumé untuk lawan aliran-aliran sesat. Meuseu mandum hana soe peureumeun ata nyan, mandum meudosa. Na ureuëng peureumeun sehingga aman, nyan mandum glah dosa. Lagée nyoe geuatô iéleumé lam Islam. Alangkah bahagia tanyoe, seandai jih pendidikan nyang ikelola lam kalangan umat Islam nyoe beulagée Islam. Aneuëk tanyoe tajak jok bak sikula nyang na lam nanggroe geutanyoe, hinan ipeuglah ilée peureulée ain. Na seunang droeneuh? Teban beungoh lheueh neuseumanoe, neupasoe bajée, jak intat bak rumoh sikula. Nyoe na taintat, nyan jak keudroe, jak keudroe laju. Ladôm peue taintat mantong, ngon tapak, ijih jak tapak, nyoe pih tajak ngon tapak, payah intat tadi ka ijak laju keudroe. Ijak. Hinan iteumé iéleumé peureulée ain, na iéleumé tauhid glah hinan. Iéleumé fikah glah hinan. Meunurot aneuëk miet i, cut bacut. Na seunang ngon? Meubakon meunan sikula deh. Pakon? Rencana na peue dalén, na peue salah wakil bupati. Hasé sidroe geuh nyan. Tanda peue? Pendidikan tanyoe hana serius taikuti konsep syariat. Pakon di mana? Soe salah? Hah? Droeneuh salah. Hai peue salah droeneuh? Ho salah. Tapi nyoe kan tupat salah droeneuh ka cara. Tapi hana tupat salah droeneuh nyan bangai mantong. Soe peugét sistem pendidikan lagée nyan, nyang hana mengutamakan fardhu ain nyang lagée geupeurintah lé Allah untuk umat Islam? Soe peugét? Soe peugét lagée nyan? Nan tu soe? Pemerintah, kan? Ya kan? Teuh peumeurintah nyan, nyang keuh peumimpin nyang neupiléh droeneuh, lheueh nyan waki nyang droeneuh piléh. Nyoe kan? Nyan meunyoe ureuëng nyan kompak geupeugét lagée keuheundak Islam, maka lahé. Meunyoe gobnyan hana kompak geupeugét keunan, maka han teujadi. Ha, soe piléh? Droeneuh piléh. Ha. Meunan teupeu nyan buet ureuëng nyan. Hana teupeu. Droe nyang teupeu peue asai neupiléh, piléh ureuëng mita aspirasi, ka nyo? Atau neupiléh soe-soe nyang jok péng, ka nyo? Ka nyo kan? Droe neukheun lom bak babah neuh, "Tanyoe cit lagée nyoe, jak u blang, jak u blang laju. Soe nyang teupiléh, tanyoe teutap jak u blang." Nyang meunan, nyang meunan. Meukiban cara soe-soe nyang jok péng nyoe. Nyo kan? Han puléh-puléh ingat ka nyo. Han puléh-puléh bangai ka nyo. Mupakat untuk bangai ka nyo. Soe peue bangai tanyoe? Ureuëng carông, ureuëng bangai. Pokok jih bunoe. Ureuëng carông peue bangai-bangai ureuëng bangai droe. Ya, carông bak peue bangai gob. Carông bak peue gob. Hadum na peugah geuh nyan, teuh dak beureukasoe dak piléh teuh, dan jak u blang, jak u blang teuh. Buka. Droeneuh seulaén neujak u blang, na neubayeue listrik. Watée neubayeue listrik nyan, soe boh yuem? Soe boh yuem, boh yuem keudroeneuh. Droeneuh ureuëng droeneuh piléh cit. Nyan ié lam blang pat trok, taneukueh mon keudroeneuh. Ideh bak irigasi cit ideh. Soe nyang gak peugah irigasi cit ideh. Oh, dipeugah pandai na, droe kubuet EU. Adak soe jeuet keu raja, soe jeuet droe keu EU cit. Boh ka jeuet cit. Yuem boh u nyan. Hana yuem boh u nyan pakon. Sehingga barang-barang ata rakyat nyoe rhot hareuga pakon. Karena nanggroe geutanyoe hana gét teururus. Watée hana droe tajok ka teuingat nyoe, nyoe kon kujak u Malaysia hana cara. Nyoe ka ku Malaysia lheueh habéh mandum. Kan? Geutanyoe lagée tamanök-manök, tayeue, neurubeuet, taseumanoe, watée ka raya bacut ka gadôh. Hai ya? Hai jak u Malaysia. Cucoe neupat lahé, hideh Malaysia. Mampu buet keudeh, pane na hinoe gét keurungkong meunoe tujoh. Gét keurungkong tujoh, hana mampu. Ha. Dan keudeh, peue sabab? Karena nanggroe ideh gét teururus. Geutanyoe hana gét teururus. Maka meuseukapeue, hai, teuh beurayeuk, ita seumanoe, ita rayeuk ka gadôh. Ilakée bak geutanyoe pih hana. Lôn keu nyang meurantau keudeh. Ban trok keudeh, inong soe ita, trok keudeh ka kaya ai. Nyang inoe jameun hai hana, ita meubleut pih. Tapi dudoe ka jeuet keu toke rayeuk. Peue sabab? Karena udeb bak nanggroe nyang gét teururus. Maka, nyoe keuh meunoe tanyoe hana teururus beugét. Nyoe kiban cara iron. Iron nyoe keu neupiléh DPR, neupiléh bupati, neupeugah. Iron puna nyan peundidikan nyan beugét nyan. Aneuk droe kubék jahé, beujeuet keu aneuk. Nyoe bék meunoe lé, jak sikula tamat SD, tamat SMP, tamat SMA, tamat fakultas. Lheueh nyan ka iwoe gampông, jak peugah lom, "Ma, kujak lôn nyan." Ya ho lôn kujak. Hai ka mita keureuja, hong kutama nampai. Keu ka jak u blang ju keudeh. Mita jak u blang, buku di teupeh ada jak keudeh mantong. Ya? Hai na ladôm ureueng meunoe, ladôm ureueng nyang hana jak sikula. Keureuja keudroe. Tamat SMP, keureuja ju keudroe mita péng. Dok ka jeuet keu toke ka bloe moto. Na ngon sidroe teuk, jih jak sikula. Dudoe lheueh tamat ka lheueh S1 ideh iwoe gampông. Hana meudohot laju. Ka jeuet keu keuneuk moto awak tamat SD jih. Nyang tamat SD ka jeuet keu toke, nyang S1 ka jeuet keu keunek. Nyang sidroe jak sikula peternakan, ahli peternakan. Nyang sidroe teuk kon, icok iték peulara ju. Peulara ju iték. Tonton itu boh iték. Hana jak ji peternakan. Pi boh iték tonton itu. Ini jih jak peternakan. Jangankan boh iték, meumai iték tak. Peue sabab imita ileumèe hana ipeubuet. Ahli pertanian, dudoe mita kantô cit. Pane na blang ngon kantô nyan. Glé teutap, apa manji lepas hak. Ya, nyang jih jadi ladôm ka teusepat sigoe cit. Pula dia pula nyang ahli jih ka panyang jak sikula, até ipula boh tomat bebek tueng cawie. Isi sen jih, jih mi SD tan. Ibu hai, sikureueng-kureueng ka hana ubé-ubé boh, ubé-ubé boh tomat, boh tomat. Lah agama lagèe nyan sih. Ureueng akan pernah benar, selalu di dalam kesesatan, apabila ilmu nyoe hanya sekedar label dan marwah, bukan untuk beramal, bukan untuk praktek langsung lakukan. Sehingga Haji Agus Salim, perintis kemerdekaan dan pra kemerdekaan nyoe, sampai aneuk geuh nyan han geujok bak sikula, karena sikula ata turunan Belanda. Bak geupeureunoe keudroe geuh rumoh. Mai tanyoe keudroe pih hati tapeurunoe kan. Tanyoe peurunoe bak gob, meunyoe paih peurunoe ka keuh paih, meunyoe hana paih peurunoe ka keuh hana paih. Di tanyoe ya ceh syariat Islam. Ya, syariat Islam. Pendidikan hana syariat. Man meunyoe masalah seumeubeuet, di tanyoe sabe-sabe, ya jeumeut-jeumeut beuet, higak beuet keudroe. Ya jeumeut-jeumeut seumeubeuet, higak seumeubeuet ju sabe-sabe. Tetapi yang di bawah kekuatan kepemimpinan dan kekuasaan hana serius u syariat. Kan han geutem reuncana na geutu'oh sagai nyang tan. Reuncana na geutu'oh hana. Nyoe teupeugah teuh keuneuk piléh nyoe tegakkan syariat Islam. Nyan peue ka neupeugah teungku, droeneuh na beuet hana. Nyoe politik jih, hana kon agama peugah. Tapi geuh peugah neutegak syariat Islam. Droeneuh pih nyoe meunan. Alèh peue ka neu hom. Ya, trok lam ureueng peugah nyoe politik nyoe kon agama. Hana urusan agama, nyoe politik. Harus pisah ngon agama. Nyan ikheun lé sinan geutanyoe, ikheun lé awak liberal. Peue urusan tanyoe ureueng Islam tak punya tanyoe. Akibat jih hana ileumèe, maka guna ileumèe. Ileumèe tapi untuk praktek, untuk amal. Lam Islam, ileumèe nyoe untuk amal. Meunyoe hana amal, meunyoe kon untuk amal, hana peureulèe ileumèe. Al-ilmu zina bil amal, la bit tabahi wal amal. Faman ata fi wasfihi bil qauli wal fi'li kamal. Faman ana an fi'lihi fahuwa himarun lajat au jamal. Yahmilu asfaran fala yadri lima nama hamal. Ilmu dihiasi, ilmu dengan mengamalkannya. La bit tabahi, bukan untuk berbangga-bangga. Kon untuk amal angan-angan. Hana lam kenyataan. Soe nyang lakukan untuk amal, ha, maka sempurna. Tapi meunyoe hana amal, nyan ka gah gét keulidé mé kita. Keulidé mé kita, ileumèe na, tapi gét keulidé hana teupeue po ta ileumèe, peue ateueh rueng. Maka penyebab manusia tidak benar, tidak baik, karena pertama hana ilmu, nyang na ilmu pun hanya untuk bangga-bangga toh. Nyan sebab nyang pertama. Yang kedua, Sebab nyang keudua, "Wasytaghalu bizzawahir, wa lam yasytaghilu bi adabil bawatin." Sibuk dengan penampilan lahir, luar, tetapi melupakan sikap hati. Peudeuh gét bak lahé, tapi até hana gét. Hana memperbaiki akhlak. Udeb nyoe hanya sebuah penampilan untuk keindahan-keindahan, pencitraan, tetapi penuh dengan kemunafikan. Lupa kepada bawatin, hal yang menyangkut dengan batin. Teuh, nyang keuh nyang geubicarakan di dalam ileumèe tasawuf. Keujeuet lam agama beuleungkap beuna ileumèe jih. Malèe boh sisi. Pertama, ileumèe turi Tuhan. Ileumèe nyang menyangkut ngon iman geukheun tauhid. Ileumèe nyang menyangkut deungon ibadah dan kehidupan geubicarakan dalam fiqah. Ileumèe nyang menyangkut deungon akhlak geubicarakan di dalam tasawuf. Malèe boh ileumèe nyan wajéb beutateupeue, nyang fardhu ain nyan meurata wajéb teupeue. Secara jeneral mandum wajéb teupeue. Hana meusidroe pih hana wajéb. Meunyoe hana teupeue, beudosa. Dosa hana ileumèe. Dosa hana peubuet saboh teuk. Jadi nyoe sibuk ngon zahir, tetapi melupakan yang batin. Walam yasytaghilu bi adabil batin. Adab batin. Batin beugét, até beugét dengan segala sifat-sifat munjiat, sifat-sifat yang baik, semacam ikhlas, macam tawadhu, dan le hal-hal yang lain. Sifat-sifat brok bèk na. Padit boh sifat muhlikat nyan bèk na. Istijal, dengki, teukabô, panyang angan-angan, dan laén-laén dum. Pokok jih ileumèe nyan, nyan payah. Tanyoe watèe beuet jak bak teungku, tanyoe nyoe, ilôn nyoe deungoe-deungoe nyoe na ileumèe batin. Tanyoe sa ileumèe batin, mungken ileumèe sihé. Bah teunaga batin lah, ileumèe batin nyang meurunoe ju ileumèe sihé tu. Atau ileumèe meukeunong-meukeunong gob. Kon, maksud nyoe ileumèe akhlak nyang geupeugah lam Al-Quran nyan cit, nyang geupeugah lé Nabi nyan cit. Nyang menyangkut dengan akhlak, ka geusimpulkan, geupeurmudah lé ulama, geupeugét di dalam kitab ileumèe bernama, nyan ka geupeugét lé ulama, mangat tatu'oh beda-beda. Jadi ka han meumadang tatu'oh rukun seumayang tu. Han meumadang nyan. Tetapi ileumèe yang menyangkut dengan akhlak, karakter, nyan adalah hal yang terpenting. Tanyoe reuloh tanyoe karena hana karakter nyoe keunoe. Cuma nyoe na peugah nyoe pendidikan berkarakter. Man soe didik? Guru. Man guru nyan ka harôh berkarakter cit. Guru nyan pih hana soe didik karakter, kiban geupeukarakter aneuk miet. Ya. Nyan lagèe keuneuk peutupat bayang tungkat ciko. Nah, nyan ileumèe nyoe nyang diturunkan lé Rasulullah. Ka. Padit ka penyebab ureueng iteupeue kekurangan, iteupeue kesalahan, tetapi han item beutôi, han item gét. Nah. Jadi dua boh hal. Pertama, ileumèe nyoe untuk membangga-bangga. Yang kedua, ileumèe nyoe hana pakai, kon untuk pakai. Yang keulhèe, ileumèe nyoe hanya untuk penampilan lahir, hal-hal yang menyangkut dengan lahir, sikap ngon perilaku lahir, tetapi hana berbicara tentang akhlak batin. Watée lagée nyan peue peugah? Fa a'mallahu qulubahum. Fa a'mallahu qulubahum wa qayyada jawarihum anil ibadah. Watée lagée nyan sikap, maka geupeubuta até lé Allah. Hati menjadi buta, gelap. Wa qayyada jawarihum anil ibadah, terbelenggu tuboh lahé nyoe untuk peubuet ibadat. Hai peubuet ibadat, untuk peubuet taat, peubuet keubaikan han sanggob, pakon até ka neupeubuta lé Allah. Pakon neupeubuta lé Allah? Karena ileumé kon untuk beramal. Ileumé untuk meubangga-bangga. Pajan barô göt nyoe, peue nyang na ileumé peubuet laju. Kan beuet-beuet laju, beuet-beuet laju. Tanyoe gesa teuh. Nyoe malam nyoe ka tapeugah, kan? Ha, peugét lé tausiah. Lé tausiah kiban? Lagée gohlom yue. Nyang janggo itu nyang meunan. Itu undang lé toke tiga tu peugét lé. Ha, yak beuet lé. Akai sét, akai sét na ubah-ubah. Ha, kiban cit, asai na ileumé, robah. Peue nyang tateupeue, lakukan. Nyan hebat, nyan sukses. Dan ureuëng nyang sukses karena lagée nyan. Ureuëng beuet ramé, ureuëng nyang mita ileumé ramé. Tetapi ureuëng sukses ni pakon sikap berbeda di dalam geurespon ileumé. Kiban cit peubuet laju, teuh nyang ka beutôi peubuet laju. Lakukan terus-menerus. Dan berani merubah diri. Hana pertahan kebiasaan yang salah. Nyan siminét tabeuet cukup beruntung. Peulom sijeuem, pakon tanyoe talakukan. Boh nyoe tadi tacerita-cerita, cuma tok lam blang, cerita-cerita pula padé. Eh, meurumpok padé. Dua cerita-cerita keudroe teuh. U blang tan tajak, kan? Jadi pakai jak u blang, beuraya keu lintah. Nyan si hai teucerita blang bak ureuëng yo keu lintah. Hana bloh laju, jipeubuet laju, catok laju, nyan insya Allah. Keupeue lôn cerita-cerita hana tapeubuet? Cerita nyang keuneuk peubuet. Mita ileumé nyang keuneuk talakukan. Nyang hana peureulée keuneuk talakukan, keupeue ileumé nyan habéh umu mantong? Tanyoe tapeureulée mita ileumé atau hana peureulée pih? Ha, nyoe hana di droe ka tuha-tuha. Kamoe nyang muda, nyoe hana piôh-piôh membaca. Hai lawét nyoe kon kana nyan tu. Kana nyan baca roh. Nyan bukan baca, pokok jih baca. Teupeu ma ku teupeu, malem teupeu peue teuma. Hana teupeu pih, ka keu teupeu. Hinoe keujadian nyoe, hideh keujadian jih, singoh baca lé laén lom. Meuseu hana teupeu ata nyan kiban? Hana teupeu pih, pat beda ureuëng teupeu hana teupeu. Hai beda lôn teupeu, beda jih hana teupeu. Ya, na sagai, mai ron lôn teupeu peue teuma, hana teupeu pih. Ma keupeue beh umu keunan? Karena lam Islam, min husni islamil mar'i, neupeugah lé Nabi, tarkuhu ma la ya'ni. Sesempurna, sebaik-baik Islam seorang manusia, ureuëng Islam, adalah meninggalkan yang tidak penting. Tanyoe tapeubuet lam donya nyoe, buet nyang paleng gét ilée phon, beuna laba donya ngon akhirat. Ya, tapeubuet buet donya laba akhirat lah. Tapi untuk meusapat mandua, hai. Ha. Meunyoe hai tem sapat mandua, nyang paleng gét tautamakan ilée nyang na manfaat akhirat. Nyang meulaba u akhirat. Meunyoe hana laba akhirat, beuna laba donya. Tapi bék rugoe akhirat. Beuna manfaat keu donya. Tapi meunyoe keu donya tan keu akhirat hana, peue peuhabéh watée lé? Jadi, ci kaji, ci evaluasi dari tabeudôh éh sampai taéh lom. Peubuet nyang le tapeubuet. Peue nyang manfaat u akhirat? Alèh dah. Mulai tabeudôh éh lé phon. Phon peubuet dan beudôh éh phon. Seumayang laju. Lak tui seumayang laju. Hinan jeuet bak tika éh tui seumayang. Ha, bak mon teugeulom jak umum phon peubuet. Ha? Ya, ya. Jadi jaweueb nyang beutôi lah saboh. Ureueng meuiman, ureueng Islam, watèe jaga éh phon peue lé? Doa, peue doa? Doa beudôh éh, ya? Beutôi. Na neukheun mandum. Neuteu'oh mandum. Ci beudôh dong sidroe-droe kheun. Peue dikheun dan beudôh éh? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya. Nyoe nyan teuingat neuphon dan beudôh éh. Aneh na, teuingat na toiek ju phon. Kayan teuingat. Iya, pat tatoiek. Nyan meunyoe phon jaga, meunyoe ureueng meujamé bak rumoh gob, bak jaga teungeut, hai pat tatoiek. Ka nyan ilèe geu, nyan ilèe phon daya. Nah. Lheueh nyan pulang meureueng nyan laju. Lheueh nyan jak umum, jak WC kan. Ha. Hai nyan na seumayang, na seumayang. Ladôm hana cit. Langsong geumpeuen ju. Geumpeuen ju meuli phon kan. Nyang keu nyan sampai éh lom, umpeuen siat-siat lom lé. Padahai cukup jai kesempatan untuk melakukan hal yang bermanfaat, teubeuh mandum. Na watèe tabeuzikir, na watèe taibadah, tapi tabeuh. Hanjeuet sagai leubeh watèe untuk ibadah. Ka nyoe? Tapi meunyoe keu umpeuen, oh, ya, habéh watèe. Soe lé habéh watèe lam blang ngon meuseujid? Watèe lam blang, kan? Nyan lam blang. Nyan meunyoe ibadat, meunyoe teu-eu, ta-eu teu watèe musim puasa mantong. Geukalon meunyoe ka seumayang tarawih, toh nyang paleng teulat mulai dan bagaih lheueh. Ya, nyang paleng awai lheueh keunan. Nyan tinggai geupeugah, "Hideh kok bagaih seumayang. Siat ka lheueh. Oh, kujak roh-roh kok keunan singoh." Pakon hanjeuet treb. Gabuek keudeh, beubagaih lheueh, lheueh hana jak. Lheueh muwak-wak ju keudroe, nyang kamoe agam muwak-wak ju keudè kupi teuh lé, keudeh geuduek deh keudè kupi. Nyang meunoe gabuek beumeukarat teubiet bak seumayang. Sang-sang peunteng that keudeh. Sang-sang peurumoh deungon sikruk mawöt di rumoh sa. Padahai dudoe ka sang muwak-wak inan keudè kupi geuduek, inan na muphom. Nyang karat bunoe peue lé. Hanjeuet sagai treb bak teumpat ibadat. Akhé jih peue? Le buet keu donya tan keu akhirat hana. Ureueng meuiman ka meunan harôh produktif udép, menghasilkan. Nyang peunteng ilèe keu akhirat, nyang keudua keu donya. Meunyoe keu donya tan keu akhirat hana, hana jak boh-boh watèe. Itanyoe kon manfaat keu donya tan keu akhirat han, teutapi tapakèk pangkai keunan lom. Pakèk pangkai keu buet nyang hana manfaat donya akhirat. Habéh pulsa inan. Pulsa keu peue? Keu donya tan keu akhirat hana, malah reuloh. Habéh reuloh gara-gara nyan. Jadi ureueng chik pih bloe pih keu aneuk, han tabloe pih aneuk ureueng laén na. Óh lheueh nyan ka ipeuplueng. Ka ipeuplueng, sai peuplueng lé teuma. Ya, teuma. Pai meuteuma bak Facebook. Ka hadai, ka na. Agak kli aneuk lôn ka iplueng, tapeuplueng, ipeuplueng lé ngon ni. Pai meungon, hana kutujan. I rumoh keudroe, i rumoh jih deh lakée mai meungon deh. Ngai deh luwa deh. Ha. Dudoe ka geuh ngon luwa. Dudoe tanyoe ureueng chik hana deungoe lé. Tho peuplueng. Peue ureueng bi bu, ureueng bloe bajèe kon. Peue ureueng bayeue sikula kon, peue ureueng peulahé kon. Ureuëng tanyong-tanyong. Ya. Sudah makan, sudah minum, ya. Sudah bangun, sudah tidur. Nyan padahai ipajoh ata ureuëng chik, ijép-ijép ata ureuëng chik, iéh pih ata peuratah ureuëng chik, ipajoh bu ata ureuëng chik, ibloe pakaian ata ureuëng chik ibloe, ijak sikula lumpu ata ureuëng chik ibloe. Haba ureuëng chik han ideungoe lé. Nyang ideungoe, tho, nyang tanyong-tanyong. Ya, sudah makan, sudah minum, perhatian hai. Kadang na peurumoh, kai peutulông lé lakoe laén. Hai jak u blang, geubi bu peurumoh, geubloe pakaian. Pakaian na, kai plueng wa, kai plueng keu laén. Pakai plueng. Kai peuplueng lé ureuëng tanyong-tanyong. Lé geubloe pakaian lé lakoe geuh, itanyong-tanyong jih, ka lheueh ka trok bajée. Geuba peugah teumpat manoe lé lakoe, teumpat manoe. Itanyong jih, sudah mandi? Ha, gét that bang jih, perhatian. Mai lakoe gadoh jak u blang panyang, teumé tanyong. Kadang-kadang lakoe ka jiplueng, ka lakoe ka keudeh lé, ka lé peurumoh keu nyan. Hai, gara-gara tanyong si, gara-gara pertemanan. Paling peureulée that tanyong. Bahaya. Maka galanya, nyang hana penting keubah. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebaik-baik manusia tinggal yang tidak penting, apalagi yang berbahaya. Wallahu a'lam bishawab.